Our first stop is Grand Bay, in the north of the island, a village courted by tourists looking for the exotic. Everything the traveler needs is available: souvenir shops, restaurants, and luxury hotels. Grand Bay is synonymous with La Dolce Vita, where time has lost its importance. Pleasure boats, catamarans, or frail barks rock with the tides. The arrival of fishermen at the landing stage attracts a crowd looking for multicolored seafood with evocative names: blue marlins, swordfish, silver murrelets, or prawns. Within a 5-minute walk on the fine sand, a very small beach has remained in the shadows. La Cuvette, where amateurs of swimming and sailing, as well as friends of the environment, like to meet. Ici, il suffit de laisser égarer son regard sur l'océan pour qu'on devienne un infime élément de l'immensité du ciel et de l'eau. Les activités nautiques offrent une expérience exceptionnelle. Les touristes ne peuvent résister à l'appel de la mer. En survolant les vagues au bout de ses skis ou accroché à sa planche à voile, c'est l'ivresse des embruns et de la saveur de l'iode. Légèrement plus loin, au détour d'un petit promontoire, Père Hébert, qu'on qualifie volontiers de Côte d'Azur du Nord. Une belle plage de sable fin qui vient caresser une mer tiède idéale pour des longues baignades. Chacun, sans se presser, fait son petit bout de chemin et cherche sa place dans le sable accueillant. Après quelques centaines de mètres, pour les solitaires, Bainbœuf, quelque peu rocailleux. Bainbœuf, d'où partent nos regards vers l'immense bloc de rochers qui se dresse à l'horizon dans les eaux bleues de l'océan. C'est le coin de Mire, ou même pointe des Canonniers. L'île Montagne, escale des soldats anglais avant l'assaut du 2 septembre 1810 sur les Français.